Kaj Leo, velkomin til Leiknis. Takk fyrir það. Í síðustu viku. Takk. Hvernig kom þetta til? Ég talaði við umboðsmanni mín og hann sagði að Leiknir myndi fá mig að koma að æfa mér í smá stund og ég var svo með og var mér í einum leiki móti KR. Og já, svo tölum við saman aftur og nú ég komin. Já, einfalt og gott. Já, bara einfalt. Og hvernig hefur svona fundið þig í fyrstu dagana? Varstu lengi að æfa með þeim fyrir KR-leikina? Bara... Ég var í eina viku. Já. Þrjár æfingar held ég og svo einn leik. Svo bara í eina viku. Ok. Og hérna, já, búin að vera 7 ár hjá alls konar liðum í bestu deildinni. Nú kemur þú alltaf að rústa Lengjudeildinni. Hvernig leggst það í því? Jú, þú veist. Mér finnst það bara vera gott að vera komin til Leiknir og þjálfarinn finnst mér vera mjög spennandi og góð leikmenn og bara spila mest gegn hvernig þegar ég vil að spila finnst mér vera mjög spennandi. Ég er mjög spenntur að byrja móti. Núna er hópurinn alltaf gerbreyttur, þannig að þú veist þurfa betur en stuðningsmenn hvernig liðið á að spila. Hvernig spila mennska þetta sem að höfða til þín? Já, við viljum spila góðan fótbolta og þú veist, með mikið á sóknum og bara, þú veist, það sem mér finnst passa mér mjög vel. Menn þóra að spila milli sín og bara svona fótbolta sem mér finnst vera skemmtileg. Glæsilegt. Velkomin til Í Breiðholti. Takk fyrir.